Tơlơi pơngač kơ phung djuai ania ană Dêga ƀing ta kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah anŭn kâo kiăng ră ruai tơlơi pơhiăp kâo pơdŏng đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah ta laĭ nao čar gah čar tơpơngư kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, wơ̆t hăng gah kơ čar tơpơngư, gah anŭn Tây Nguyên kơ ƀing ta, laih dŏ lăm Việt Nam. Ƀiădah gah tơpơngư kơ ƀing ta, dŏ lăm gah čar Kur. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, laih anŭn tơlơi pia, anŭn lĕ ƀiădah anŭn lŏn Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ blung phŭn tal a, mơ̆ng ơi yă rơnŭk đưm đă ră hlâo adih. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah ih ƀuh lăm hla map anai ră anai. Tui ih hơdơr bĕ, tỉnh Tây Nguyên kơ ƀing ta hmâo hăng tơlơi, ƀiădah đưm đă ră hlâo adih hmâo ôh Yuan. Ƀiădah Yuan klin ñu phrâo nao laih anŭn dŏ mă kơ djŏp anih anŏk đôč met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀing ih hmâo ƀuh laih amăng bản đồ kơ ră anai, brơi kâo pơdah brơi kơ ƀing abih bang ƀing ta kiăng thâo hluh. Laih anŭn yua dah lu phung djuai ania kơ ƀing ta, samơ̆ ta kơnăl mă, pô phung djuai ania kơ ƀing ta thâo khăp, laih kiăng mă bruă đĭ ai tui, laih anŭn kiăng akŏ phŭn blung kơ abih bang ƀing ta. Laih hmâo Jrai, Rơđê, Mơnông, Kơho, laih anŭn Bahnar. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah anŭn abih bang bruă, laih anŭn Yuan klin ñu yap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo anih anŏk lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta ƀu djơ̆ kơ ta ôh, samơ̆ dŭm tơlơi ñu ră ruai anŭn ơ met wa ayŏng adơi ƀu djơ̆ kơ lŏn čar kơ ñu ôh. Lăm Tây Nguyên lĕ čar kơ ƀing ta, laih hăng abih bang bruă, laih anŭn ta hmâo, ơi yă ta đưm đă ră hlâo adih hmâo rơbat juă nao. Samơ̆ amăng anŭn ih hmâo ƀuh laih kơ abih bang bruă laih lăm čar Tây Nguyên. Đưm đă ră hlâo adih, kyâo pơtâo, laih anih hmua hla đang kơ ƀing ta, laih abih anih anŏk. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta hơdơr bĕ phung djuai ania ană Dêga kơ ƀing ta. Anăm wơr ôh, anăm pơluč lĕ ôh, hăng tơlơi ơi yă ta đưm đă ră hlâo. Laih brơi ƀing ta gir run, hluh glaĭ abih bang bruă, kiăng arăng thâo krăn, kiăng arăng thâo hluh, laih anŭn mă brơi map anai kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Laih lu mơnuih ñu pơmĭn, laih anŭn lŏn kơ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, laih anŭn tring Tây Nguyên kơ ƀing ta, laih anŭn Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng, laih anŭn Kon Tum anŭn lĕ, ƀiădah anŭn lŏn chính quyền Việt Nam Đảng Cộng sản. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh, laih ƀing ih thâo sŭ tơña, laih ƀing ih thâo mĭn, laih lŏn pơ anih anŏk lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ lŏn kơ chính quyền Việt Nam Đảng Cộng sản ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ta hơdơr bĕ bĕ anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Ta hơdơr bĕ bĕ phŭn kyâo pơtâo kơ ƀing ta. Ta hơdơr bĕ bĕ pơtao kơ ƀing ta. Ta hơdơr bĕ bĕ ƀing hơkrŭ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang ƀing ta. Tơdah ƀing ta kiăng sa ai sa pran sa jua, brơi ƀing ta mă bruă hrăm hơbĭt, laih hơdơr kơ hla săm gru kơ ƀing ta, laih hơdơr lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, hơdơr phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn mông anai, pơtô bĕ ană ƀing ta, laih kiăng thâo krăn. Laih anŭn pơtao ta hlơi, laih anŭn khua ta hlơi. Laih lŏn čar tơpơngư ta pơpă. Laih tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Lu mơnuih, laih anŭn rơnŭk ră anai ñu đuaĭ nao pơ anih anŏk pơ pơkŏn, laih anŭn ñu hmư̆ Yuan pơčut, laih hmư̆ Yuan klin, ñu hiăp lu tơ anai lu tơ adih, ƀiădah ñu wơr hĭ phung djuai ania kơ ñu pô. Laih anŭn wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa tha ñu thâo hluh, đơđa tha ñu thâo hluh ôh. Dŭm ƀing arăng mă bruă cách mạng, ƀing arăng ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ Yuan klin ñu nao pơdŏp hĭ, Yuan klin ñu pơblŏr hĭ, Yuan klin ñu pơlư hĭ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hơdơr, sŭ tơña, laih tơgŭ sa ai sa pran sa jua, mă bruă, laih anŭn kiăng hmâo glaĭ lŏn čar kơ ta pô, anăm ta klah kơnung pha djuai, rĭm thŭn rĭm blan ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang anih anŏk kơ ƀing ta, kiăng ta thâo hluh, laih anŭn lŏn čar kơ ƀing ta pơpă, laih anŭn ơi yă ta pơpă. Ƀu djơ̆ ôh ơi yă ta Yuan klin, ƀu djơ̆ ôh ơi yă ƀing ta ƀing Yuan ñu rai Sài Gòn, ƀiădah rai Hà Nội. Tui anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih lăng laih mông anai, ih thâo krăn bản đồ kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ih thâo hluh hlơi pô lŏn. Laih ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi, ƀiădah pô čô kâo, ƀiădah čô ih pô lŏn. Pô lŏn, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mơ̆ng čơđai anet truh čơđai prŏng, mơ̆ng ơi yă mơdôn, laih truh hlăk ai. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hơdơr. Ƀiădah mông anai ƀing Cộng sản Việt Nam ñu ngă lu mơneč laih kiăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah ñu yua hăng rơdêh klă, ñu yua hăng jrao wao. Ñu yua laih ñu taih amăng ñu tơbiă mơ̆ng sang krư̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ta thâo hluh, anăm tui ôh tơlơi pơhiăp kơ Yuan klin. Tui bĕ tơlơi pơhiăp ƀing phung djuai ania laih anŭn, mông anai kâo kiăng pơtă kơ abih bang ƀing djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn, abih bang bruă, mông anai Yuan lu Yuan ƀlŏr kơ ƀing ta. Ƀlŏr hăng tui anai, ƀlŏr tui adih, laih ngă lu črăn kiăng ta tui gưt kơ ƀing ñu. Tơdah ta tui gưt kơ ƀing ñu, hiư̆m pă tơlơi truh kơ ƀing ta. Tui anŭn ta či wơr phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kâo kiăng hơdơr brơi kơ ƀing ta. Kiăng thâo hluh brơi ƀing ta. Anăm ƀing ta wơr bruă kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta lui hĭ tơlơi phiăn laih kơnuih đưm đă đă hlâo kơ ƀing ta. Ta ană Jrai. Ta gir rơbat bĕ hăng tơlơi siam gru kơ ta pô. Anăm rơbat hăng siam gru kơ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀing Yuan kơ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč, kiăng pơrai phung djuai ania kơ ƀing ta, djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, hơdôm ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ kâo, kâo pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp ră anai kâo kiăng ƀing ih thâo hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ih, kiăng thâo hluh, ta phung djuai ania, ta phung djuai Rơđê, ta phung djuai Bahnar, ta phung djuai Kơho, laih ta phung djuai Mơnông, laih anŭn abih bang phung djuai pơkŏn dơ̆ng. Hơngao Stiêng Sơdang Kơčeh. Laih brơi ƀing ta tơgŭ sa ai sa pran sa jua. Laih mă bruă kơ ta pô, anăm mă bruă kơ phung Yuan klin ôh. Yua dah phung Yuan klin, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu pơdjai kơ ƀing ta kơkŭt kơkŏm. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh tơlơi anai adih ôh met wa ayŏng adơi. Laih mông anai, tơlơi đaŏ ñu pơgŏ kiăng kiaŏ tui gah ƀing ñu. Laih hăng lŏn tơnah kơ ƀing ñu ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, čoh rơga kơ ƀing ta. Ñu pơrai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn brơi kơ ta kơtưn, laih thâo hluh, laih đŏk laih, anŭn lịch sử kơ ƀing ta, story kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ta thâo hluh kơ abih bang bruă, laih anŭn, ƀing ñu hmâo ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih brơi ta kơtưn, laih anŭn ơ met wa ayŏng adơi, tui anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Laih anŭn ta thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui mơ̆n, lu mơnuih, ƀiădah mông anai, lu mơnuih ăt mơ̆n, dŏ hrăm hră tơlơi kơhnâo, laih anŭn, dŏ mă bruă cán bộ, ƀiădah anŭn ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, samơ̆ ñu wơr yơh phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, yua kơ ñu kiaŏ tui luật chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam, laih lu luật mă bruă ƀu djơ̆ hơdră ñu ăt kiaŏ tui mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai tơlơi pơhiăp kâo kiăng pơdŏng đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh, laih kơjăp, laih mă bruă kiăng thâo krăn, pô hlơi kơ ta. Laih anŭn phung djuai ania ta pơpă. Laih hiư̆m pă, vương quốc Jrai ƀing ta djơ̆ hă ƀu djơ̆, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi bang mông anai. Kâo kiăng ƀing ih thâo hluh, laih kơtưn đĭ, laih mă bruă brơi kơ ƀing ta. Anăm mă bruă brơi kơ phung djuai ania ƀing Yuan ôh. Yua kơ ƀing ñu rai mơ̆ng Sài Gòn, Hà Nội adih ƀu djơ̆ ñu ruai gah anŭn mơ̆ng Tây Nguyên ƀing ta ôh. Anih anŏk lŏn čoh rơga kơ ƀing ta. Hơdơr, đưm đă arăng hlâo, arăng iâu Dak Lak, ƀiădah arăng iâu Buôn Ama Thuột. Samơ̆ arăng iâu kơ tring Gia Lai, arăng iâu Pleiku. Ƀiădah Kon Tum. Arăng iâu gah Kon Tum, lĕ iâu Kon Tum. Laih anŭn iâu hiư̆m pă lĕ Dak Nông, Lâm Đồng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Đưm đă ră hlâo adih, ƀing ih hơdơr, pơtao Jrai, laih anŭn nao pơthi hăng Prăng pơ Kon Tum anŭn. Ñu ngă kiaŏ pơnŭ ăt dŏ kơdŏng đĭ mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu hmâo lui raih kơ ƀing ta. Truh ră anai, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta đuaĭ čơlah čơlap. Pơ anŭn, pơ anŭn, wa đưm đă ră hlâo ta hơdơr kơ pơhiăp kơ Ơi Adai ñu čih pioh mơ̆ng hră. Tơdah laih đaŏ kơ Ơi Adai hrup anŭn mơ̆n mông anai ta thâo hluh laih abih bang bruă. Laih anŭn ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta hmâo tơlơi kơhnâo, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta ƀuh tui tơrơđah kơ abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Anăm lui kơ lŏn čar kơ ta luč puč đôč ôh. Anăm lui phung djuai ania kơ ƀing ta djai tơm tah. Anăm lui kơ bruă ană Đêga kơ ƀing ta, brơi kơ Yuan plai pơdjai laih pơrai kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai, ta thâo hơdơr, laih ta mă bruă kiăng đĭ ai, ta mă bruă kơ hluh brơi ană ƀôn sang, ta mă bruă kiăng pui kơđen kơ ƀôn sang, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh phung djuai ania kơ ƀing ih laih, brơi ƀing ih rơbat kiaŏ tui phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ta dŏ sol ngol, anăm ta dŏ brŏk ƀuah, anăm ta dŏ ngă tơlơi min ča čăt ôh. Ih lăng sa hrơi tơdơi, pơ hrơi pơanăp adih hmâo tơlơi pơplih, ơ met wa ayŏng adơi. Ta dưi mă glaĭ lŏn čar ta pô, ta dưi mă glaĭ anih hmua lŏn đang ta pô, ta dưi Hơget gai glaĭ anih hmua lŏn đang ta pô. Anih hmua lŏn đang kơ ta pô anŭn, lăm čar tơm ngư ƀu djơ̆ kơ anih hmua lŏn đang kơnuk kơna Yuan klin ôh. Brơi ƀing ta thâo hluh, abih bang bruă. Ƀiădah mông anai kar ñu pơdăp, sa hrơi tơdơi, Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta tơlơi tui anŭn. Jing ta či mă glaĭ đôč met wa ayŏng adơi. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah kâo pơhiăp hăng tơlơi anai. Kâo kiăng ƀing ta đĭ ai, sa pran sa jua kiăng ƀing ta thâo hluh, abih bang bruă, ƀiădah lăm čar tơm ngư kơ ƀing ta ƀu djơ̆ kơ lŏn čar kơnuk kơna Yuan klin ôh, lŏn čar kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo hmâo hơget ôh tơlơi pơtă kơ kâo, laih anŭn hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăm ƀu eng, laih anŭn rơkâo kơ tơlơi khăp pap prŏng, laih khăp tơdruă, laih bơni lu.